Ampun, nak kénten melanja congah lihat. Sekan nih. Sing ada kita aku mau balik budal. Sekan nih. Secongah sih kita ampun nih. Semeton titiang sareng sami pamungkas niki mangkin ring jagat Kauripan mangkin nyaman titiang Madé Rai jagi pacang nglantur ngayah matembang. Durus matembang. Judul. Judulné? Kauripan. Kauripan. Singgih semeton sareng sami, judulné Kauripan. Tepuk tangan dulu. Oh. Jangan ke mana-mana, tonton terus di Dewata Bali Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Vlogger. Yeay. Tiang jelema. Macam niko dauh nih. Pecalang jago tiang. Pak, dos besok, dah, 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 ke sana, ke sananya. Saya ini kerajinan. Hah? Apa? Sekarang kerajinan. Ye. Kisi-kisi ini kok aja. Boleh jadi pragina, boleh jadi pragina. Ye, Pak, tenonyang pragina, idup niaga. Sekarang pragina. Kasih Pak percaya, dot yang meninggal. Ini durus, durus. Kata di, oh, depan. Ula gumi, urip penuh gumi tok. Ngai acok maju. Ngai janger banget. Oh, janger jak mula. Yang di gumin tiangé, kuping ngigal cenyak. Cek sekam dah. Wah, janger jagai-jagai. Apa beneran ya? Kemudian nanya, nak tengah jalan, sama lagu mudan jagat begini. Sareng sami nggih. Gedé-gedé yang jebos nggih, Pak. Panjwari ceng matis. Mantu sapa sing nawang. Tekat niki di balé banyak aja. Payas iku. Wih, kalau tegak dia karpet. Tidak, ngamang ngemat ya. Nah, ini apa-apa. Takon, ya kok apa beli? Niko PKK. Sedoh dia mangke, Pak. Dan jangan kan hidup-hidup kita masuk nih. Dia ada kopi nih, kayu jero gitu. Dia ada kopi termasuk. Ih, mula gumi seni niki tapi tersembunyi. Kata kopi bisa kedék incar-incar, Bu. Para siop yang nyaum, nyaum, nyaum. Sing masuk gedé ya. Tunas yang musik. Para jeneng janjele. Iya, kata kopi. Mangkin nang cén ajan pada amas. Kadang-kadang nak liu bedek misi. Wayah masa ada. Iya. Ya sudah mau bayar, Pak. Mereka udah. Di niki WC, Bu. Oh, di sana ya. Ke sana ya. Lurungnya cenik. Maka kaitan cara malih. Sebun bikul kali WC. Cenik. Wih. Ke WC bagus niki. Wénten WC pintu bebué aja kusén. Nggih. Bué ya, niki kusén niki pintu jok. Mula seni ya ini. Kepu. Kan kéngkén. Kénten ampun. Benang bulan yang ayah niki kan memang pintu. Nggih, kénten ampun. Nggih, jang janggi mapan Ida sesuunan sambil makak Pak Pertiwi Ida sané nyeneng sugra sisip titiang Ratu Betara sané nyeneng niki. Kalih bos iwang titiang ampun titiang sisip Ratu. Titiang niki makanya niki. Tapi ngalih pis tuh. Bener-bener titiang Ratu koten sang karo mayasin bakuh. Nggih. Nggih. Daging anyang dados ya, anyang. Ampun, nek kénten belanja congah ya, apa, Bu? Sekan nih. Sing ada kita aku mau balik budal. Sekan nih. Secongah ya, kita ampun nih. Sebab ya kita. Sekan nih. Jangan ora besuk kebon nyahat ya. Tinggal di setengah Jawa. Sing nggih nggih. Iki sing nak makan bu ketawang yang beban dia begini. Pak wénten kayun. Sekan kayun Pak Jadian, Pak. Sekan Pak kayun Jadian. Apa sayang? Sangih. Kamal sak ngayah do susu. Kamal. Again. Adi wangklung. Cek ada bangké, cek ada. Pasti nih, jangan lihat memang. Ngot, pada OTW itu. Janji 20 jam pulas. Sekawat lagi habis. Kamal setengahnya udah sesuai mapan dan memang jejar itu. Apa? Udah? Coba kali. Apa kamu bilang, sayang? Kamu ada maksud sama aku, ya? Pada kayaknya kemaluan, ya. Nek enten kapan bapak nih, kok ngomong apa? Ini gambar siapa nih? Pak, ayah di susu. Masa sih bisa menggambar? Boleh kan? Ya, Bapak udah dulu gratis. Susah kan, Pak? Jangan. presiden yang dulu, Cokorda Wi. Bahasa ini, Cokorda Jokowi. Ampun, nak batis tiangé pelang, Bu. Ya, nak laksat dia. Pak, nang di belakang, Pak. Mau balik, Pak, Bu. Sing bapak benar deh. Kalau begini caramu, saya ulangan. Contohnya. Ada apa-apa? Tidak, itu sudah ada. Betara. Itu Betari Durga. Apakah itu? Ke dalam. Ngapa aja jauh? Sing ngerti, Pak. Tiang sing ngerti, Mas. Ini panggil ke apa? Lah, kali kampanye lo. Di mana saja? Di sini. Oh. Lo. Anggon ami naé do amah, oh. Ya. Loh. Sing mandi. Bisa maliak. Dé Rai. Apa sih? Né, anak bagus sudah diadanya, diminum doang, ini mati, jadi gitu, acaranya itu, jadi itu, jadi busan, jadi ngatur raya, ikan gitu, jadi ngatur raya, kita jalan hati gini, apa pertanyaan, Pak? Di masa Indonesia, saya sih bisa gimana kayak gitu, jadi jalan sebelah kita jalan, banyak, kita jalan, banyak. Pido, pido, pido. Ada. Duh, jangan wah, jangan jalan siang kayak gini, nah. Adi lansia. Nyi, kuda umur nyi jani? 16. Tadi kan? Karena umur 61, tinggal ajak kakak, kékéné kéweh cang bana Dé Rai. Yang penting lu hidup. Oh, jadi kéké. Ini nawang. Nah, atmo si. Ijak ngaé-ngaé, kéné nying lak-lak ati, jadi ngatur ayah di Korepan, nying ngatur ayah. Ketawa aja nih orang di Indomaret. Oh, pada kita selamun, ini masalah dia. Jo, di Korepan belum. Tinggal. Dija raga ngatur ayah? Di Korepan. Di balai desa. Aku wakil bungut. Apa kok kita nanti baca ini? Ini ulang, Dé Rai. Kan kéné ada balai desa Pekraman. Korepan tengah. Oh, ada balai banjar, baca aja jani. Usah ngalih WC, saya nyi misi matakon di langsung nyi banyi jadi menceramah doh. Oh, itu. Tidak ke kantor desa, anak nyi menceramah balai WC. Itu. Kakak kékék jitlah anak anyung jadi dicak ngencah, ngencah apa dia nyi? Mando itu do kakak WC ke kakak itu. Masa ada ngekop ya? Gepe cang bon sipah no sengas, sengas. Eh, caranya paling mi, sana udah gitu, nah, Dé Rai. Sementara sepenake ring jaba. Nak temu cerita, nak rajin tuh semua. Rajin itu, kéngkén. Nah, aku gaya jemak sing udah bakti, dia udah subakti, kerja sama. Yé, nak mula gitu dari PKK atau anyi mau payas, paman, ngatur orang ayah, paman, aluh. Ada aja dari berat, pegawai dari nak luh, atau anyi. Makanya daripada itu sesungguhnya kemerdekaan hak. Nyi kemudian ada orang. Ya, jangan so nyi mula Dé Rai. Apa? Yang suba kita sayaga, Ida. Nah. Pusane awak raresonang. Iya, tepuk tangan, Cok, sekegong, mantap, coy. Ya, Rai. Ya. Saya gaya. Nah. Ya, dawa, dawa sama. Metekul sih. Apa metekul? Apa dah? Ada paku lagi. Cek sing ngadep, cek beki, saya panitia. Gigi saya tidak pernah. Ya, saya ngadep, asal aja cak ini. Sing kéngkén, yang penting gua ada. Sing di kéto, anak es, apa kancing ini. Ini kemudian dengan muka begitu ini nyanyi ya. Kéngkén maksudnya. Menipu orang begitu pada sih. Eh, enggak. Iya, boneka dengan ijo ini dia bayar saya jadi korepan. Di korepan nak sami segar-segar. Maksudnya kayak gini? Sing ada mau bayar kok kéné. Iya, nak jegég, kalau ada namanya. Nak jegég apa, udah cinganan. Sundari, Sundari itu. Kan Sundari. Di duri, bungutnya Sundari. Oh. Iya, kan ibu-ibu di duri. Jegég. Jegég, jegég. Oh. Ya, cerca kayak gini. Sing ada orang ini, pokoknya situ. Ada orang pada segitu, ini buat banyak, Mas. Aduh, jika ini cara bodoh, kayak mau nih, ini adanya pakaian pengajian, kawangi. Oh, gitu. Kawangi apa? Nggak ngerti, kayak ini, kalau rencana reda, kalau di sini, no, jadi ini, ini, ini. Tadi kata. Udah gitu caranya. Ada sudah kalau rencana reda, itu jadi misi aku, oh. Nyi, mai aja nih, kalau jadi mai, bangun nih, Pak, ya. Ajak lansia, ya, Bu. Olahraga, nanti Pak Haji tahu, ah. Bawa berumur tuh senam, lansia, su, dong, apa, kembali banyak, loh. Kori, kori. Kori. Mai. Kan kori. Mai. Tuh, dari dekorasi. Apa? Dekorasi. Dekorasi, itu, Nai. Nih, kori, kori. Kori. Kori, kori tuh. Nah, nih, kori, macam aja repot saja, nah. Kira lima. Kayaknya aja nih, tinggal, nah, lima. Wes. Kena lima. Aduh, ampun nih. Kabar guys ya. Yang kéné. Dia kapal. Nih, nih, oh, yang kéné dong. Sing kapal. Info selalu. Sing kapal. Mana apa dong? Wah, wah, wah. Linggah bungut nih ngomong, wah. Linggah bungut dan ngucap polos. Polos ini kayaknya. Molas kan aja tuh. Siap. Oh, udah benar, udah jalan wali kota lah, gimana nanti lah, gini lah, gini. Oh. Aduh, benar. Belum, nah, kapan-kapan tuh lagi. Oh. Apa anggonnya? Hah? Apa anggonnya? Tapi lu. Lumpur berarti. Ini, gini, gini, gini. Ini, Pak. Jadi, nyerene kaja, kaja. Nyerene kaja, dongan jadi keluar. Iya, Pak. Loh, ini kali kesempatan nih. Oke, Cik. Sing gitu. Naik gini, gini. Lima penjahat aja. Bang. Jadi, jadi, jadi. Jadi, dongan kori. Ngomong ini, kelot, kelot, ini kelot. Jang, ini jang, jang, gitu. Oh, ini, ini, ini. Kelot, penyerene. Bu, ayo, ya. Gini. Jang, jang, jang. Eh, Kak, umur beda. Ini macam-macam gini ya. Nggak boleh, Cak. Sini, gini, jual, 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 pokoknya deh, nah. Ini, gini. Nah, nah, gini, gini. Manemu, nemu, jaya. Apa ini, Nena? Nyonyo sing diajak ngalih gaé. Adi nyonyo ajak ngalih gaé, ya nyonyo kan tinggal di tangkah, di kanan dan di kiri. Ini apa di basah? Mending kan, mending. Kanggo nanti. Truna-truna ben buang-buang. Dibuang-buang orang ini. Dingeh sih dari gol ini kan. Kayak gimana, Nana? Kan bunyi sekaa gong kena bunyi anu kena, ha? Oh. Nak kéto, nak apa artiné buang sanyi? Itu artinya nak marérén. Nak marérén. Tapi dari macam-macam di Korea, Pak, Cina nak truna-truna, konyang lagi. Iki tukang seling truna nggih. Nggih, truna. Dados modal putih titiang ya. Jero mangku iki. Nggih, mangku alit kan artinya. Masa? Nggih, jero mangku alit ya modal putih ini titiang. Kemana sih tukang suling itu? Enam nekap sok. Ini malu iki kenanya. Demen lagi tukang suling. Song suling itu kan? Demen enam memang song. Kan itu ngalih song sing mana? Ada nyempel bunyi, nah, song apa maksudnya? Song suling ya. Bisa nih, Leng. Bé, bisa keliluli. Iya. Ini dari apa? Kena cah. GWS. Apa artinya? Ini gitu. Bungut. CGT kena GWS. Tokoh gitu. Mungkin itu orang tuh. Nah. Kengket tuh, kengket tuh. Oh, GWS, GWS. Sing gitu CGT bisa nggak ya? Nah, coba ini, ini. Cang gendeng ini cang bisa. Ini gendeng ini. Nggih. Dicak ini mau topong, jangan ini mesen nih, dicak ini mau. Ini begini. Wah, tapi kita ini jangan naik. Sing kita sing gendeng ini, dicak ini mau topong. Jangan dong, onyang, sing dong jangan. Itu adanya tari kijang. Kijang, eh? Tuh, baru tuh. Maksudnya? Aras kijang, jang, ijang, ya, aras kijang, jang, ijang, ya. Sing langsung terus sing gitu. Kene carane. Pang cara bajang-bajang ajak truna-truna di kori, pang. Kan ngigal janger ya, tau mara. Jadi kene, nyi jak cang muruk ngigal janger. Cang dadi janger, nyi dadi kecak. Lo muani. Nah, nah. Ini kan gayane, ngagam dulu, nah, ngagam dulu, nah. Ya. Ah. Aho, aho. Cang dadi janger, nyi dadi kecak. Ngagam malu, nah, ngagam malu, nah. Oh. Lo orang itu. Malu. Orang si janger, janger, rasi janger, janger. Malu, yuk. Sarengin pada nggih. Bah, satu, lima, lima. Kecak ya. Kecak apa lu kan bangkai ni nyonyo. Ni nyonyo aja lu apa? Nih, naik. Arasi jajang ijang ya tadi kecak naik. Tapi lu tercang ya. Arasi jajang ijang era, arasi jajang ijang era, arasi jajang ijang era, arasi jajang ijang era, jang ijang era, sing, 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 sing. Janger tai cicing. Nyijo nih bani nah. Arasi jang, jang ijang era, sing, sing. Nah, nah. Arasi jang jang ijang era, arasi jang jang ijang era, arasi jang jang ijang, arasi jang jang ijang era, jang ijang era, sing, sing, sing. Nah, sing misi keto. Sing misi, to jangan misi pada keto. Kemo kan aku sing mani. Ini nak misi, suat ngagem kanan, ngagem kiri. Agem kan, nah, agem kanan, agem kiri. Suat dari jamnya. Takah aja. Bang ini ke jamnya. Takah aja kan dari pada bisa, kan ada iya, begini nya, begini original, sing nya original kayak janger, sing nya, begini bisa nih. Nah, coba. Lagunya ini viral tuh, semeton, ada sendiri, ini nya. Tadi sing dia. Ada kira mana si Mamang sotong biu bunut si loto boni boni ne gede lantang celepin duit sambuk dongki ipang odang ipang ipang. Aduh, gede korepan. Iya, baru cange. Nah, coba, coba. Apa di korepan nak? Cakep kan kalau lagu baru, korepan, nah, coba kita itu aja jadi di korepan ini. Orang. Hah? Orang. Ini orangnya akeh semeton iki lanang istri. Aye. Aye dan Adi. Oh, nikah gitu. Sing semeton nikah sareng sami pamungkas iki mangkin ring jagat Korepan mangkin nyaman titiang Made Rai jagi pacang maratur layah matembang. Durus matembang. Judul. Judulne? Korepan. Korepan. Singgih semeton sareng sami, judulnya Korepan. Tepuk tangan dulu. Oh. Korepan. Korepan. Korepan juga. Nah, nah, gedé ya lah bungut. Korepan. Korepan ada di Banjaran. Yén korepan ring Gianyar ring. Dadi korepan ada di Samas. Indonesia. Oh. Oh, semut ya. Semut. Ya, magending apa nyerokan? Korepan itu. Sing ya kéto, enak magending to, né seken-seken magending. Kéngkén? Nawang, nawang gendingné Beli Wayan Srikandi. Kéngkén? Ané kéto, anéka ragam, né kéto, tawangi. Wéh, tawang. Tawang, bisa. Wéh. Nah, coba nah. Bisa ini seken. Kok ke polonnya? Jak dua, jak dua. Jak dua dia. Di dia né dia sekali magending sing jak dua. Di dia né. Sing jani magending jak dua. Oh, bareng-bareng artiné. Ayo jak dua. Duet, duet. Sing jak dua. Nah, tuh kéweh ya, jak dua magending nyi jak campur duet adané duet. Ayo. Man, man. Yang duetnya sakit bener. Tapi duet sakit ya. Duet, duet. Ya, kéweh kita ngobrol aja gitu. Duet adané lén duet jak dua, jak dua. Bisa nih, bisa. Jak dua. Begini nah, begini nah. Ulun Danu Penelokan Kintamani. Jos, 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 jos. Ini jos, jos, jos dia. Apa nih kamu? Nah, kéto gending ya. Oh, gending ini. Oh, nah. Apa ini nih? Ulun Danu Penelokan Kintamani, Gunung Batur ada di Bangli, tuun kangir ikung di Culali, aduh ngeri. Yang paling dua duduk. Beli betaku. Bungut. Oh. Beli betaku. Ulian au. Oh. Beli betaku. Kan hitungnya. Ulian au tiang nganggorin beli. Ruru linggar masih ada setia. Dia sudah jok tiang sing peduli. Né penting ketemu beli. Iya, jadi Lalapan, lalapan. Lalapan, lalapan, layak ke rasanya. Busan betaku jadi lalapan. Baru kan bisa ada Karadang, karadang. Oh, kan nak lalapan itu nih, boret. Karadang. Gimana? Karadang, karadang, karadang. Meli betaku. Tadi gitu. Karadang, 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 artiné mundur, kekukur bungutnya. Lawan ada. Benar. Suno ada. Benar. Tabio sero. Sip. Ini kamu dia. Nggak bahasa. Sing gitu, sing ah. Oke. Karadang, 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 artiné mundur. Bawang ada, sunah ada, tabia Maradona. Sampunang, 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 menggawe duka. Cara semeton korepan, suba biasa yang mengalih nyambut gaya. Sing gugu, sing gugu, sing gugu, sing gugu. Ajak ngoni semeton di korep, udah sing gugu aja dia. Sing nyanyi di korepan belum kok, kayuné. Maksudnya kayaknya? Kayun kok di korepan. Iya kan? Ada orang ngidrok, ada. Aja. Cak éwah iki magending kéto pas mau mukul-mukul, magending bedik, pang manpis. Allah. Wih. Wah. Oh, magending bedik, pang manpis. Oh. Engkén carané. Nah, coba. Magending bedik, manpis. Pang manpis. Oh. Nah, coba nyi nah, aja nah, apa engkén carané? Tahu bulat digoreng. Eh, udah dagang tahu ada nyungkling di Setro Mas tuh satu hari mai. Coba digoreng enak rasanya. Mari, Mas. Mari. Cek éwah bukan. Apa tuh gendeng? Mari, mari, bensin. Iya. Kita ini. Kok gendeng lain mani ya? Ini lagi tuh. Dari Sepati. Rai Ben Peni. Rai Peni, gitu, Rai. Ini gini, ini. Itu mencemarkan perempuan. Maksudnya gini? Gendengnya tuh, apa tuh? Si pepes dadané, sema. Si pepes dadané, sema. Bohong kepekan. Sing, kau sing ada nggak lihat, Kapisaga dajana. Enya nawang iya enya masilihan. Aduh, lacur tusing man. Bukan sing man. Sing man. Takon main lawannya. Iya. Sing man. Kan sing man. Oh, di magede mekau ada nangani di kore bang nak duang-duang ini nak wikan-wikan ini. Tahu. Bébé milu aji, tahu bulat. Yang ini dagang tahu di kore apa lagi? Udah nak ratu, udah mana? Gabrak kada yang sana. Joget, joget. Ah, igal joget. Ayo, Ji. Ini yang asli loh, Ji. Oh. Ini kan rabi, kaceng, ya, Bu, kaceng. Nggih, tabuh ya, Bos. Yang tinggalan yang simpang. Ada yang kemana, Nu? Atas yang cerai, buat sayang dia, nah. Iya, jangan nanti dia dua. Jangan lima, bawa badak kulit kan. Ah, kira, kira, kira tabuh ya, Bos, nggih. Nggih, tidak mengenal dikir, Ida Danes. Ini awet dari korepan, tiang wénten joget iki. Sapa sira kaya naping? Mangke naping. Apa dah? Mati kada cicang. Apa? Ngibing. Oh. Nabeng bunutnya. Oh, rika, rika, loh. Oh, bos sedia tuh, loh. Oke. Ye. Ngiring tabuh ya, Bos, ye. Pengibing pertama bin cang alih lagi. Depok kok, Depok kok, kita harus semua. Maimbuh lagi lagi. Maimbuh ngigal sing bisa cara layang jalan sing mau ikut. Apa ada belakang kucing lagi? Ada ada pengibing kedua ada rai. Nah, sanggol parfumnya lagi. Apa boleh? Joh beli. Dija. Hah? Dija beli. Joh. Joh, dija. Asal nih. Sing kéngkén. Maksud mau kocok, eh, kalah. Benar, mula kéto deh, Rai. Iya, kayun semeton riki pakada pakanyum tuh nih apian. Nah. Ada ada nih raga dini nih macam-macam. Nah. Dini ring wewidangan Cakra Gana Mayu nih raga ngaturang ayah sih, dah. Ah. Madé Rai jua pirengan. Nah, napi sané mawas reranga jani. Ratu Dawos Siwa Tengen Ida Itabi Pokul Ida Sesuunan. Ida Hyang Betari. Ratu Kalika Maya sané ngabis rahina wengi kawanten Ida. Bénten kaos sampun nampi. Liang tiang kalincang. Tur maning ngabih kawéntenan Hyang Betari, jani suba madan galah, pangkan ulan luh nyenang. Nah, saja.